Dai ni du sa wa ai nu wa hpung masha ni hpe ngai hte rau shingtawng mat na tsawra ai manaw manang ni yawng hkra hpe shayi sha ngai Esther Galu Seng hku nna hkungga jaw dat nngai law. Ya, shayi sha shingtawng na ja chyum ga gaw, Ga Shakawp laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra re. Ngai sha e, myi tara hpe hkum malap kau e, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe masin u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da e, ngai hpe na a du hta gali nga u, na a kraw lawang lungba hta tawk ka da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man ba nna, kajai gunghkawng ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyen hta hkum shamyet shanat nga u, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai hkum myit e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u. Dai shing rai yang, na a hkumhkam kaja nna, na a n rut n ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mangdung ni hpring chyap wa nna, na a tsabyi htunring ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Yawng hpe grai chyeju.